Dodili Bani Ho Haroe Basoshanim Dodili Bani Ho Haroe Basoshanim Dodili Bani Lo Haroe Basoshanim Dodili Ekuteret Mor Leona Dodili Bani Lo Haroe Basoshanim Dodili. Page 134. Hariu Ladonai Kol Haaretz. Vitru v'ranenu v'zaneinu. Raise a shout to God, all the earth. Break into joyous songs, songs of praise. Ladonai kol haaretz, Ladonai kol haaretz, Ladonai kol haaretz. Bitzru, ranenu vezameru, ranenu vezameru, ranenu vezameru. אמרו לאדוני בחינות, בחינות בכל זמרה. אמרו לאדוני בחינות בכל זמרה. איי יאללה לילה יאללה לילה לילה איי יאללה לילה יאללה לילה לילה Ay yara la la la, yara la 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 la. Ay yara la la la. Hariu, Ladonai kol haaretz, Ladonai kol haaretz, Ladonai kol haaretz. Bitzu, ranenu vezameru. ranenu vezameru, ranenu vezameru. ספרו לאדוני בחינות, בחינות בכל זמרה. ספרו לאדוני בחינות בכל זמרה. יאללה לה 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 לה. Yara la la la, yara la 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 la. Ay yara la la la, yara la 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 la. Ay yara la la la. Page 137. Adonai oz la'amo yiten. Adonai yivarech et amo b'shalom. May God grant strength to our people. May God grant our people the gift of peace. Adonai oz
לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו. את עמו. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו. Shalom, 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 Shalom. Page 138. We welcome the Sabbath bride and we prepare Shabbat. Perhaps as we've never prepared any Shabbat before. Hello, that was a lovely thing, she says. That's a lovely song. Join as we welcome the Shabbat bride with the words of Lecha Dodi on page 138. You going to sing with us? Yeah. Okay. Lecha Dodi likrat kala Pele Shabbat nekabela Lecha Dodi likrat kala Pele Shabbat nekabela Shamor וזכור בדיבור אחד השמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם ותפארת ולתהילה Lecha Dodi לקראת כלה פני שבת נקבלה Lecha Dodi לקראת כלה פני שבת נקבלה לקראת שבת לכו כי מכל הברכה מראש מקדם נסוכה סוף מעשה במחשבה תחילה Lecha Dodi לקראת כלה פני שבת נקבלה Lecha Dodi לקראת כלה פני שבת נקבלה התעוררי כי באורך ולנעורי
לקבלה הכנו לי לקראת קלה בעיני שבת לקבלה ימין ושמאל תדעו בצי ואת אדוני תריצי היריש בין פרצי ונשמחה ונגילה לפקדו לי לקראת קלה בעיני שבת לקבלה לפקדו לי לקראת קלה בעיני שבת לקבלה בואי ושלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצהלה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה בחתוני לקראת קלה בעיני שבת לקבלה בחתוני לקראת קלה בעיני שבת לקבלה יאנה לי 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 יאנה לי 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 יאנה לי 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 הכנוני לקראת קלה בעיני שבת לקבלה הכנוני לקראת קלה בעיני שבת לקבלה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציינו להדקנו של שבת. Amen. Shabbat Shalom, and thank you, Risha. And so we have a moment to turn to each other, and as we welcome Shabbat, so too welcome each other. If you haven't seen some of these people, it's an opportunity to give a COVID hug or whatever you feel comfortable with. Shabbat Shalom and welcome. Shabbat Shalom. It's nice. Shabbat Shalom. How are you? We are good. Yeah, catch up with you at the end. Are you trying to see my new name tag so I don't forget my name? Good job. Just so you know, your faces are passed into the world. מזמור שיר ליום השבת טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון page 140 מזמור שיר ליום השבת טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון מזמור שיר ליום השבת טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון כי שימחתני אדוני בפועלך במעשה ידיך רנן מה גדול מעשיך אדוני מאוד עקום
השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. צדיק אתה עמד יפרח, כארז בלבנון, בלבנון ישגה, שתו בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו כל ינובון בשבע, דשנים ורעננים יהיו ישר אדוני צורי ולא עוולתה בו. On page 142, the angels accompany us throughout Shabbat, blessing us that we should have a Shabbat and a week just as beautiful as this Shabbat that we have prepared. Page 142, may we be the angels who prepare Shabbat and bless our Shabbat, our week and our worlds with blessing throughout. Shalom Aleichem, Malachei Amaret, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzedchem leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Mi Melech, Malachei Amlachim, HaKadosh Baruch. We rise on page 144 for the Chatzi Kaddish and the call to prayer. Amen. Bagala, bagala, ובזמן קריב, אמן. יהי שמרה מבורך, לעולם מול מעל מיה, יתברך. יתברך וישבח ויפרח ויתרומם, ויתנשא ויתהדר ויתהדר ויתהדר, שמלך קודשה ברכו. לעם ינקור ברכתה ושירתה. תושבחתה ונחמתה, תמירן בעלמה. ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך, לעולם ועד.
Please be seated and join with me in the Hebrew on page 148. 148. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam, asher bidvaro ma'ariv arabim, בחוכמה פותח שערים ובתבונה משנה עתים, ומחליף את הזמנים, ומסדר את הכוכבים במשמרותיהם ברקיע כרצונו. בורא יום ולילה גולל אור מפני חושך, וחושך מפני אור. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המריב ערבים. אהבת עולם בית ישראל, עמך אתה. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו לאורך ימינו, ובהם נגן יומם ולילה. ואמרתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר חנוכים מצווך היום הלבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך. וקשרתם לאות הידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו הציצית הכנף בתיר תכלת. והיה לכם לציצית וריתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת.
If you'll join with me at the bottom of page 157. In a world torn by violence and pain, a world far from wholeness and peace, give us the courage to say there is one God in heaven and on earth. The high heavens declare your glory. May earth reveal your justice and love. From bondage in Egypt we were delivered. At Sinai we bound ourselves to your way. Inspired by prophets and instructed by sages, time and again we overcame oppressive forces. Though our failings are many and our faults are great, it has been our glory to bear witness to our God, keeping alive in dark ages your vision of a world redeemed. Let us continue to work for the day when the nations will be one and at peace. Then shall we rejoice as Israel did, singing on the shores of the sea. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא. מלכותך ראו בניך, חוקי היום לפני משה ומרים, צאלי אנו ואמרו. אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי אדוני את יעקב, וגרום יד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני, לעם ישראל. Page 160. השכיבנו, השכיבנו, אדוני אלוהינו, לשלום, לשלום. השכיבנו, השכיבנו, אדוני אלוהינו לשלום. והעמידנו מלכנו לחיים ולשלום ולשלום. השכיבנו, השכיבנו, שלום ופרוס עלינו סוכת שלומך. השכיבנו אדוני אלוהינו, השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום. Let there be love and understanding among us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Eternal One, help us to walk with good companions, to live with hope in our hearts, eternity in our thoughts, that we may lie down in peace and rise up waiting to do your will. השכיבנו, השכיבנו, אלוהינו לשלום. ברוך אתה אדוני, הפורץ סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Blessed are you, Eternal One, whose shelter of peace is spread over us, over all your people Israel, and over Jerusalem. As we turn the page, we find ourselves on page 162, and we sing this song celebrating Shabbat, page 162. ושמרו בני ישראל את השבת
לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. And so we rise on page 164. For the Amidah, as is our tradition, we chant the first three of the benedictions as a community, and then we continue in silence, whether using the words of our prayer books in Hebrew or in English, or the words of our hearts. Page 164. Adonai sefatai tiftach ufiagit tehilatecha. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avotenu v'Imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel v'Elohei Leah, Ha'el Hagadol, Hagibor v'Hanora, Elyon, Gomel Chasadim Tovim v'Konei HaKol, V'zocher Hasdei Avot v'Imahot, Umevi Gola Livnei V'neihem, Leman Shemo Be'ahava, Melech Ozer u'Moshiach u'Magen, Baruch atah Adonai, Magen Avraham v'Ezrat Sarah, Atah Gibor Le'olam Adonai, Mechayei metim atah Rav leHoshia, Mashif haruach u'morid hageshem, Mazriach hashemesh u'morid hatal, Mechalkel chayim bechesed, Mechayei metim berachamim rabim, Somech noflim v'rofei cholim, Umatir asurim, Umekayim emunato lishenei afar. Mi chamocha ba'al gevurot, u'midomelach. Melech meimit mechaye u'matzmiach Yeshua, v'ne'eman atah lehachayot meitim, Baruch atah Adonai, mechaye ha'meitim, atah kadosh v'shimcha kadosh, u'kedoshim b'chol yom yahalelucha selah, Baruch atah Adonai, ha'el ha'kadosh.
עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו, אמרו, אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו, אמרו, אמן. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, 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 la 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 la. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו, אמרו, אמן. La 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 la, la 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 la, la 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 la, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו, אמרו, אמן. What's up? And Baruchim Habayim, a very warm welcome to everyone. Kvod HaRabbanim. My dear friends, welcome to the Beit Knesset, and welcome to those who are watching online. Deep within the rabbinic wisdom, from Leviticus Rabbah, there comes a midrash, a mashal, a parable of a melech basar vadam, a king of flesh and blood, who resided together with his subjects in a vast province. Like many kings, he imposed onerous taxes upon his people. On a particular date, he decided it was time for them to pay up. For he was a hands-on, thoroughly modern king, so he chose to ride out and to collect the taxes personally. When he had arrived about 10 miles from his destination, he was met by the town's nobility. They flattered him with praise, saying that there had never been a more benevolent or handsome ruler. In response, the king canceled 1/3 of their taxes, just like that. When he remounted his horse and continued to draw even closer to the town, he was met by the middle class, the teachers, the shopkeepers, the healers, and the clerics, who through their sweat and toil kept the wheels in the town turning. They too showered him with praise, extolling his might and his prowess with the sword. And the king responded by relieving them of 1/3 of their tax burden. Just as the king was about to enter the city's limits, he was greeted once more, this time by simple laborers and by children who poured out from their schoolrooms.
And they threw flowers at his feet, and they praised him, and said to him, "There's never been a wiser king." And the king was so taken by their tributes that he canceled all of their debts, and he lowered their taxes, saying, "Let bygones be bygones. From now on, we will begin accounting anew." The rabbis, in their Nimshal, compare this to the season in the Jewish year, saying, on the eve of Rosh Hashanah, the Gedolim, the greats of the generation, fast. And HaKadosh Baruch Hu, the Holy One, cancels a third of their iniquities. And from Rosh Hashanah to Yom Kippur, select individuals fast, and the Holy One cancels another third of their sins. And on Yom Kippur, everyone fasts, men and women, and some children too. So HaKadosh Baruch Hu, the Holy One, says to Israel, "What is past is past. Let bygones be bygones. From now on, we will begin our accounting anew." If only it was so easy to let bygones be bygones. If only it were so simple to forgive and to forget a mean word or a perceived slight. But it ain't easy. Instead, as we get older, we develop calluses of a kind. Our spirit and our skin grows thick. We become toughened and conditioned to act and to react in certain ways. It has been my experience that as we grow, we become less and less flexible and disinclined to start over. And we become poor at changing our minds and entertaining the opinions of others. We are susceptible, all of us, people everywhere, to developing a kind of confirmation bias, a tendency to seek and interpret information and other evidence in ways that affirm our existing beliefs, our existing ideas and expectations. It is the way of the world. It is not the way of God. Beginning with Slichot tomorrow and continuing throughout the Yamim Noraim, the Jew is called to Teshuvah by a God who, according to our Masorah, our tradition, hears our prayers and believes in us, believes that we can change our ways, change our derech, switch directions, change our minds. God believes in us more than we even believe in ourselves. God believes that we can shake off the accretion that rests on our hearts and get on with our lives if we decide to do so. Our rabbis teach that during Elul, the king is in the field, ready to hear our prayers and to help us start over. They call this time an Eit Ratzon, an especially propitious opportunity for getting it right, for returning to God and to one another in humility, in love, and in grace. You may believe that I'm talking about our congregation, but I'm really not. I'm not that concerned, honestly, about the synagogue's recovery. I am worried that we, for the last many months, have become overly engrossed in the unfortunate business of synagogue politics. And with it comes a bit of a risk that we may forget what being a Jew is really about. Torah and Tefillah, mitzvot and ma'asim tovim, learning and prayer, Jewish observance and good deeds, tzedakah and chesed and kedusha, justice and loving kindness, and sacred living. This is the lifeblood of the Jewish people, as well
as the raison d'etre of the synagogue. I should be careful with my French. My friends, it is, as the Midrash says, time to begin our accounting anew and to close the books on the past year. Time to get back to basics, back to shul for services, back to the classroom. And if we must argue, to argue l'shem shamayim, constructively, respectfully, in a kovedika manner, maybe over a page of Talmud, maybe over what melody we should use for Adon Olam. I'll tell you which is the right one after the service. But from now on, we argue in a way that brings honor to us and to our community. Shabbat Shalom. And so we rise on page 598, as we prepare our concluding prayers with the words. Let me try that again. 586. See what happens when you're out of practice? You forget the page numbers. 586 for Aleinu. Please rise. Aleinu לשבח, לאדון הכל, לתת גדולה, ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויים ארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שמתנו כהם, וגורלנו ככל עמונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. למלך על כל הארץ, היום ההוא, היום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Remain standing for a few moments as we think of our loved ones whom death has recently taken from us. Those who died at this season in years past, and those whom we have drawn into our hearts with our own. This evening, in the period of Shiva, we think of Elizabeth Galushkin, Estelle Redlich, Richard Rose, and Raya Sheinina. In addition, we think of the Shloshim that fall on this Shabbat: Sylvia Alden, Lionel Berkowitz, Doris Burstin, Beryl Feldman, Tibor Katz, Robert Rosenberg, Lillian Smith, Keith Steinhardt, and all of those who are dying so needlessly in the Ukraine. In addition, we think of the yahrzeits which fall on this day. We think of Margaret Buckley, Michael Essakover, Selena Franks, Marion Goodman, Vera Hartman, Jean Haylock, Erica Heyman, Hilda Jonas, Barry Karp, Peter Katona, Anne Marine, Katie Nathan, Lottie Porgus, Esther Rechts, Rosa Reitberger, Linda Romer, Ruben Rosenberg, Kitty Ross, Susan Schaefer, and Vicky Sperling. If there are other names that you'd like to add to this list, please do so as I look around the room.
Ian Burston. Zichronam livracha. May their memories truly be for a blessing as we join together on page 598 in the words of Kaddish Yatom. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah. B'alma divra chirutei v'yamlich malchutei. B'chayechon u'vyomechon u'v'chayei dechol Beit Yisrael. B'agala u'vizman kari v'imru amen. Yehei shmei Rabbah mevorach le'olam u'lalmei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה ברכו לילה מן קל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן יהי שלום רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. May the one who creates harmony on high bring peace to us, to all of Israel and to all of humanity. And we say, Amen. Amen. Please be seated as our president, I believe, El Presidente, shares a few announcements from the brand new minted Board of Governance. Hello. Welcome to everybody. Welcome to our congregation, to all our friends. This is a dream. It's so wonderful to have Cantor Laloom back, to also have Rhonda, Ido, Sharon, Ellie, and of course our wonderful Rabbi Roebuck. It really is a dream, and it's so wonderful to see so many smiling faces here tonight. Rabbi, bygones will be bygones, and we look forward to a very happy and healthy future for the whole congregation, everyone. A few announcements this evening. Tomorrow morning, Rabbi Roebuck will be leading Torah study with Parashat Hashavua at 9 a.m. and we'll be on Zoom also. And I must also welcome all of the congregants who are looking via Zoom this evening. I did forget you, my apologies. But we know very much you're here with us. Thank you. Tomorrow morning, Shabbat morning, we have a bar mitzvah. We have Ava Levin and her family will be here to share her bat mitzvah. In the afternoon, we have yet another bat mitzvah. And that will be Mia Grossman, and that will be at 5 p.m. in the afternoon. So, of course, everyone is welcome. And not to be forgotten is the Shlichot service tomorrow evening at 8 p.m. If you'd like to come along and listen to some lovely music from the choir and the mantles of our Torahs being changed into the High Holy Day white, of course, everyone is welcome. So afterwards, please join us, of course, for Kiddush, and we look forward to seeing double this next Friday evening. Shabbat Shalom. Thank you, Michael. And so the most important part of it all, this is what my children tell me. The opportunity to eat the challah and drink the grape juice. Now I don't have grape juice. I'll need to organize some grape juice. Very important. Oh, yes, I have no idea where my keeper's gone. Where's my keeper? My keeper's gone. It will reappear very soon, I hope, and expect. Oh, thank you. Can I have that? No. This is the story of my life now. We'll find ourselves on page 123. Please rise as we join together and say the words Kiddush. Thank you. There we go. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho be'ahava u'v'ratzon inchilanu
זיכרון למעשה וראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים, כי באנו בחרת, והוקענו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. לחיים. If you'll join with me. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. Amen. Shabbat Shalom and Betevon. You had the grape juice?